Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añára brother gurur báiyain, gom asó né? Saudi Arab ottú ya kutta kur ar uggúa bair óiye. Kutta kur ar uggúa bair óiye. Zibá Nondahalir nathá kutta uggúa asé. E kutta ite niyeli aiccé. Uçáin, turar bútore ki biyaram óiye dé? Fura Ruáingaye dóri faijjé noni Allah dile. Yá bos thaim aiccé dé tuáñrare dabai gorón. Buijjó né? Ó nathá Idris, nathá maincóttun ahol tákile ki táibo? Ar tor hotá dine fúner híinor ahol ódode toddóil nathá de hétolla buli tor hotá híin fúner de. Buijjó né? Eçé kutta gággua fán gágguaile ham noóibo. Bas yá thaim aiccé tuáñrare dabai gorón. Fura Ruáingaye yá tuáñrare dabai goríbo de. Idris, biyakkolor fua biyakkol, gom gorí fún. Yá sairó dhákottún zettót rasta keliyar bon ói giyé goi. Turar ziyór nak, turar beçiyaindór nak zin banailí, híinor rasta bon ói giyé de, yían hoós na? Eé? Yían tuñí zaite, uáñr zaite musolman. Turá hon musolman óiye dé, tui hon musolman óiye dé? Eé? Tui alemoré gail di faijjós en hoódde óile tui ettór uggúa biyadob. Tui musolman hoóde íinoré ki, musolman hoóde íba ki jiníc? Tui ki buzíbi? Musolmanor dhek diyaré de asé koumoré batfaçi, koumoré dúka dibolla soódde suddir batfaç hoçiyar. Decór azadi keéngorí tuade híin cíkgoi. Gal ekkán asé, feñ feñ kutta kuror ná noguzoris. Eé? Aziya Ruáinga zon ki ki hoilí? Hóde nac gorí felaiyé. Haré bagi dhakódde, héi kuttar fua kutta. Nathá Idris, haré bagi dhakódde. Bagi hóde híin haré sinós né tui? Biyaddofor fua biyaddof. Bagi haré dhakódde tui? Ruáingar rasta ekkán accíl bon ói giyé, Ruáingar rasta bon óiye dé no. Turar ziyón nak ókkol, beçiyaindór nak ókkol banaiyós Mogedde RSO, híinor rasta bon ói giyé dé. Hían hoós na, bolotor fua bolot. Koumor muúntu aiyóre dhailok dibolla zu goródde. Ar nosolibó, yá cúde tuáñralla dabai. Ehón Ruáingattún thaim aiccé dé cúde tuáñrare dabai gorón. Bas, daballá entezar gor. Batfaçi ar beimani híin ar nosolibó. Ói Idris, nathaiya. Nathá fathá, añdá añturi nalla duccon hoódde. Éçe uggúa ducconor bútottun foóila duccon eri. Foóila duccon óiye íba tui. Tui alemoré gail diyaré tor biçi bódda sára goijjó de íba tui héttor biyaddob no né, héttor anaçi maincór fua no né. Tui musolman hoóde íbaré ki sinibi? Azi eçé musolmanor foriso dibolla soódde. Ó begairotor fua begairot. Rekain beni te Belungor mazé. Aziya Busidongor mazé hudún fara fura diyé. Eé? Aziya Ruáinga ne dong ne ki hoilí? Híin furai diyé, ar engori gas sam furedde. Suddi januaror fua januar. Mondu, Busidong, Aikkaf, kiyottó beggílla mambara, beggílla fura diyé de no né. Hondin abas tullíli, ei kuttar fua kutta. Aziya tor ziyór náke de, tor beçir náke ókkolor rasta bon ói giyói ar kutta guzore fán social media tái kiyólla guzorodde. Faida no dibo, faida ar no dibo. Eé? Bagi haré dháikkodde tui? Decór azadi goitté, fara yián basai rak, uán gom rak, yián tíagare rak. Héngorí azadi saá de né, héngorí azadi fa de né, bolotor fua bolot. Ei kuttar fua. Nathá Idrisa. Kessú buzón no uçá. Koumottún cík. Zano yián no bonis. Nathá maincé zanilé ki zanibó, fura Ruáingaye zane. Koumottún cík. Gal mara bad de. Zetó gal maribí, totó dabai háibi. Zetó gal baijjabi, totó dabair gutá háibi. Úñciyar. Eé? Ki buzáito sódde koumoré? Uçá engorí koumolla ador ódde, engorí dorod dá hoódde. Natanzar fuain ól, hon zagar mazé uggúa thiañ di faijjó? Hon uggúa Ruáingar uggúa thiañ di faijjós uçá tui? Natanzar fua Natanza, Façaiyar fua Façaiya. Koumolla dorod dá hoódde uçáin. Boñtagirin ar no solibó. Yá cúde emtezar gor, dabailla. Yá bon ói giyói toó. Yá tuáñrar ziyór nek, beçir nek, ziín banaiyós, híinor rasta keliyar bon ói zargói de asté asté. Hétolla tuáñra bordac gorí no faródde. Koumor bazá ká dor? Eé? Koumor bazá dódde uçá. Aijja añára Busidongor mazé hodún fara furai diyé. RSA ye furai diyé de né? Ei zalemor fua zalem, gadár fua gadá. Eé, yá toó dabair rasta bon ói giyé goi, baade galbadi ar no solibó, baade yá tottún sissi ani dóijje de. Emtezar gor, tuáñrattún eçé Ruáingalla bafa no foribó. Tuáñra hon beçáin? Eé? Ruáingalla ador dá hoódde biyakkolor fua biyakkol. Hon zagar mazé uggúa thiañ di faijjós beça tui? Eé? Tor báttin tui hái no faródde uggúa gor. Tui koumoré ador dá hái ki faida gorí faribí? Tuáñrar endilla faltu faida. Tuáñrar endilla faltu manúic Ruáingattún ar no lager. Gal mar, rotor fucá di mar. Ze fottún fucá fela, arang di baade gal baijjaiyó, arang di baade koumor ador dá háiyo, endilla beháiya ador, beháiya furani, í koumor bazaror mazé ar no deháiyo. No lage, tuáñra hon cáñth? Eé, Ruáingalla báfibolla tuáñra hon? Natanzar fuain ól. Zindigi félai diyé uçár Ruáingar fiçe uottú hái hái. Eé, Ruáingalla dorod bonda hoódde sudir beháiya maincór fuzzi ain. Honnor mazé thiañ di faijjós? Ei Idrisa. Biyaddofor fua biyaddof. Eé? Boçor gorí diyót faiyót beça tar kulor mazé boóijot goi de héndilla gua. Gor. Tui kiyólla eçé social media tái gal baijjódde? Kuñiror zaga háñcot. E Idrisa, kuñiror zaga háñcot. Kiyá rakís? Kuttar moto bout bosór guzoijjós toó. 7 bosór, 8 bosór fán guzoijjós de no né kuttar moto. Háñc baade kessú no faibi, e koumor bazarot tuáñra. Gal maille no óibo, gal baijjaile no óibo. Sair ana fucá di no faro uçáine, uggúa thiañ koumolla, decólla hóssa gorí no faro de, baca ókkol, kutta ókkol uçáin, tuáñra abar koumor bazarot aiyóre koumor dorod dá hoódde, eé? Lati kual sái sái háiba yá lati. Koume, koum ibá agor dóil bekuf nái. Tuáñrattún ki biyaram óiye hoódde hín fura koume hoói fare. Yá cúde dabai dibo de, dabai, dabai, dabai. Dabailla emtezar gor, ei nathá Idrisa. Biaddofor fua biaddof, bagi haré dháikkot de? Tor maar ne hókkole, tor diyar ne hókkole, adiya zuk zuk dóriyaré añáráre zulum goijjé de, añáráre dec sára goijjé de, tor sára goijjé de. Biakkolor fua biakkol. Í suke dehíbi hottún. Tui de hoódde manúic to hé dur noó. Ek gaçuilla manúic uçá, tui de hín no dehós. Zín no zanos, hín loi ká thana-thani gorór. Hín loi ká sula-suli gorór. Nizamot tak. Kuttar moto gáu gáu goríbi, yalla tui kual saite háibi. Buijjós na, biaddofor fua biaddof. E Ruáingar moloi alemoré gail diyaré tor biçi baddo tui sára goijjós de, tui héttor zalem no né? Tui héttor biaddof no né? Tui eçé koumor bazarot ai kiyólla galoré kulot de? Gal keliyar bon gor. Furot dóile lamgói. Furot dóile Arkanor zobinot lamgói. Bidecót táki gal maribálla kucíc no goris. Nabafor fuain ól. Bidece, bidece uittar háñcot, ittar háñcot táki tákiyaré dhoóñr dhoóñr gal mari mariyaré de asé, e koumor fiçó bútto háibolla soódde. Ar no faribá. Koumolla furer né, koumolla ador óiye né, Arkanor zobinot lamgói. Bidecót táki gal maribálla loumma kucíc no goris. Kuttaré hóban hoiyúm, yalla tui tuáñra saite maijjum, suddur biakkolor fuain ól, suddur biaddof ókkol. Eé? Hon akkole hoilé bagi buli hoi, rasta bon ói giyé de. Tor maar nek ókkolor rasta bon ói giyé de. Yían hoó, koumor rasta bon no. Koumor zodi rasta bon óito, koume hoói aito. Tui hon uçó? Tui hon? Tui honó uggúa maincóre muúntu tíai ehór hotá hoói faribí, tui manúic ettór né? Engorí koumolla ador dahódde nabafor fuain ól. Úñciyar, galoré sómolibálla kucíc goró. Koum basaborér zobinot lamogói. Eçé háñce háñce tákiyaré kutta guzora fán no guzoris. Idirisha úñciyar. Buijjós né? Zeto guzoribí guzor, zetor uzor dibi de. Kutta ókkolor zaga háñcot, turar zaga háñcot, Ruáingalla bóli turar zaga háñcot, sudir kutta. Buzíbar kucíc gor, gal bon gor. Arkanor azador babote hotá hoódde, ziínottí kessú nái, háli gorá. Nathá zobin age façe, háli gorá age lore. Háñki miyalar fuain bidecót zai bakkare, héndilla óiye dé. Harun bái, Arkanor azad hár átot? Arkanoré azad goittó giyé Ruáingga bagi en hoódde dhessuwaiya. Iín loi Hindu loi honó bec kom nái. Idris Cán Nondo háli Hindu asé dé, Indiyar mazé Hindu, gurur mut hoóiya, gurur mut loiyóre gaa dúwe, oin fuza goré, guru fuza goré, bil fuza goré, ar giya san fuza goré, raittar yíanoré, baade doriya fuza goré, gas fuza goré, hé doronor manúic. Ziín jihador hélaf asé, manúic iín óiye dé Hindur hómot dilla manúic. Iínor hotá loi honó asór noóibo. Honó ekkán ki noóibo dé? Ziíne Allaré razi goríbolla laimmé, ítara decóre azad goríbolla laimmé dé noó, ítara Allaré razi goríbolla laimmé dé. Allar dinoré mithái félaiyé dé, Allar dinoré bolon goríbolla, Allar hókum nobir torika ziyán asé, yían hók adai gorédde. Arkan azad on foóila cúrur mazé Allar hátor mazé. Allaye sailé azad gorí di fare. Allattú honó homi nái, Allah Rahmanur Rahim. Lekin Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor áta moidanor mazé lama baiyé, sáhaba keram ókkolóre de asé imanor dawot di, Allar hókum nobi torika ham ziyán asé, Allar muhábbotor ham ziyán asé, Rosulor muhábbotor ham ziyán asé, yíanoré moidanot lamiyaré gorá báiye. Toi eçé mola alem ókkole hoór, Kuran ayat foriyaré, hoóde ze koum nizoré nize nobodolibó, ítarare Allah subhanahu wa taalaye bodoli nodibó. Accá. Ehón Ruáingga koumor bútore koum bekkún uggúa óiye né honó, bodoliyaré Allar hókum nobi torika ham ziyán asé yían honó gorér né? Nogorér. Kiyé gorér? Kiyé nogorér? Mane cótor mazé 5% maincé goilleyó aró 95% maincé nogorér. Kiyólla híin manúic bidecót giyói. Ziín manúic bidecór mazé giyé goi, tará zaiyó nofarér, goríyo nofarér. Tóile bidecór mazé asé de maincór ham óilde ekkán bana sirif ki? Allattú magon, Allar hañsé foriyad gorón, Allar hañsé dua gorón. Ziíne Allaré razi goríballa, Islamoré bolon goríballa, manúic ziín goillé íinolla dua gorón. Zettáran fare tarán modot gorón. Ei jinisgán baade baáror manúic ziín baáre nili di aiccé. E hotá yían ekkán óilde Allar hañsé foriyad gorón, Allattú magon, Allaré bisar don. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Buddhist ar military sorkar. Iíne añáráre zulum goijjé dé. Iínor babote Allaré foriyad gorón, Allaré bisar don. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ek kata híyan asé. Ar kata asé, bái endore, bái endore dua gorón, faille modot gorón. Ar modot nogoródde óile tar hók te adai nogoródde diri. Ar ziíne zar hók te adai nogorér, to nogoillé buli ore ore ziíne Allar ham goríbolla, Allar dinor ham goríbolla giyé, híin ki fissá óibo né? No, Allar jamaatore, Allar dinore hefazot goríbolla ziín manúic goillé, híinore Allah hefazot goríbo, Allah solaiyóre loi zaibo goi tarare. E hotá yián baade, ar zedún hoibó houk, zetodilla hoibó houk, hotá iín loi honó ham óibo né? Iín hotá ítara fúnibo né? Ítarar héçe zanné? Iín óilde hanki mela dilla, mani nizor hándani izzot ziyán asé uá, yían forisoi gorá dedde. Idris Cáh Nondoháli hotá ziín hoór híinor mazé ítar hándan 14 nosol foijjonto héndilla de yíanor forisoi híte dedde yá. Añárar hándan, en hoddé íte, hoddé íte forisoi dedde. Añárar hándan Hindur nosol, Buddhistor nosol. Yían forisoi dedde. Zodi Allar dhor tákile, Allar muhábbotor hamore muhábbot goríyaré zodi Allar hókum nobir torika mozin, Allar dórattu basibálla saádde óile, héçe gola foribó. Ar héçe goli nofaillé, ítarare bol diya foribó, ítaralla dua maga foribó. Yá goríyo nofaillé, zaiyó nofaillé, duaiyó nomagilé, modotó nogoillé, híte Islam dinor mazé asé né? Báiyain ókkol, Arkanore azad gorón Allar hókum, Allaye fotá gorí dile añára faiyum de. Lekin añárattí Allaye Kuranor mazé zendilla zikir goijjé, ó koum ókkol, tuáñra bodolo, tuáñra bodolo dóile añí tuáñrare bodoli diyum de. Te añára bodolití, añárar koumottí bodolití Kurani ekhlás loiyóre, Kurani akhlak loiyóre za foribó. Tóile báiyain ókkol, ziíne moidanor mazé za, ítara honó nizor gorósilla, nizor tukabborilla, címa thelibálla, zaga dohól goijjé de híin loibálla, e giyé de no. Ar híin goríbolla zadde óile, híin jamaat híinor bútore híin tákile, ítarare thikiyó nofaribó. Híinore Allah subhanahu wa taala ki gorí di félaibo? Hótom gorí di félaibo. Honikkattú hótom gorá noforibó. Zaga yían endilla de. Toi zaga yíanor mazé imanore banai moidanor mazé za foribó. Allar hókum nobir torika, Allar Rosule yó sallallahu alaihi wasallame moidanor mazé zaiyé, mane sahaba keram ókkole zaiyé, Hólifaye Racedin ókkole bekkún zaiyé, héndilla añárar koumottú yó moidanor mazé lamiyaré nizor hók yían loibálla Allar hókum nobir torika ham ziyán asé, yían hámaha gorá foribó, foribó. No goródde óile Allaye no dibó Arkan. Allaye añáráre hók yían no dibó, no gorídde óile. Accá, no gorédde bicí asé, cótor mazé 95% maincé no gorér, 5% maincé gorér. Tóile há, añárar bútore koum bekkín bodoille né? Koum bekkín bodoliyaré ek platformor mazé aiyér né? Arkan loibálla monca asé né? Halote sailé nái. Manúic bidecór mazé bicí, hín zaiyó no farer, etóko bicí gorér, Allar muhálofoto bicí gorér. Tóile Allaye Kuranor mazé zikir goijjé dé, tuáñra bodolo, tuáñra nizoré nize bodolo, bodoli faijjó dé óile tuáñrare aññí bodoli diyum dé. Tuáñra Kuran loi Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin tuáñra moidanor mazé lamo, lamo dé óile, mehénnot goró dé óile, kurbani do dé óile, toi tuáñrare aññí diyum dé zinis ziyán. Tuáñra ziyánolla moror, ziyánolla mehénnot goror, Allattú magi magi, Allaye dile faiyum dé, Allaye dile faiyum dé, Allaye dile faiyum dé. Allaré razi gorí, Allaré razi gorí, en hoiyaré zodi tuáñra Allar hókum nobir torika mozin ham goró dé óile, añára ham gorí dé óile, Allah subhanahu wa taala añáráre dibo. Allah Rahmanur Rohim de tolla. Tóile yahá manúic ziín bidecór mazé asé, híin firga híbar bútore nái, zomin híyanor mazé nái. Hotá gom gorí kiyal goijjó mor báiyain ókkol. Zomin híyanor mazé nái, zendilla Musa alaihissalamor jamator mazé zorolla dua maito giyé dé héçe, cúror mazé tíyai dé, hétti munafek asé dé íbar hotá hoiyé dé. Cúror baáre oinno zagar mazé, 5 mail, 6 mail, 10 mail, 20 mail, ikká, uikká, Mondu, Busidong, Rasidong, ikká, uikká, Cokto, Fattorkila, Mambara, híkkar maincór hotá hoiyé néki, héçe munafek asé en hoiyé néki? No hoó. Musa alaihissalamor jamator mazé héçe cúr gorí gorí tíyai dé, héçe uggúa munafek asé en hoiyé dé. Te yá, yó mor báiyain ókkol, zomine Arkanor mazé zedún manúic asé, héçe mujahid oti, mujahid no dé híin oti. Yían, yíanor bútore góilla asé diya. Zaga ziyánor mazé Islamoré attack goijjé, Mog Bormaye. Zaga ziyánor mazé maa boináindoré doincé, zaga yíanor mazé ziín manúic asé, íin aiyér dé. Íin aiyér diya, éçe. Hotá híinor mazé Allaye ziín zikir goijjé, añára moloi alom ókkolottu fúnir dé hé mutalek sailé, zaga ziyánor mazé Mog Bormaye Kuran kitaboré zolai diyé, furai diyé, mosjid madrasa cóhid gorí diyé, yíanor mazé ziín manúic asé, híinor sombonde hotá yían aiccé dé yahá. Baáre asé dé híin ki boni giyé goi, manúic híin furari boni giyé goi. Híin furari, híine guzorilé yó ham no óibo, ei tara kek kek goillé yó ham no óibo, kessú no óibo, tara kessú gorí no fare, tarattú eddur capacity nái, eddur tukabbori goillé yó ham no óibo híin. Honó ham no óibo éçe. Tar hotá híin loiyaré honó ham no óibo. Tóile báiyain ókkol, ziín héçe manúic asé, e híine, ziín pablik ókkol asé, añár maa baf asé dóro, añár maa baf asé éçe. Añár maa bafe zodi Allar hókum nobir torika mozin, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin zodi وجاهدوا في سبيل الله no goródde óile, Allar dórattu kiyé basi no faribó. Allar dórattu kiyé basi no faribó. Allaye mon buzí don de de, mehénnot goillé foicá fa de, mehénnot goillé, ham goillé dhiyari fa de, góror mazé boi tákile dhiyari no fa. Yá yó ham no gorí groundor bútore asé de maa, baf, bái, boin, añárar koumor bútore zedukkún asé, baf bái, maa boin, bekkúnottú Allar hókum nobir torika ziyán asé, e híyan hámaha gorá foribó, gorá foribó, gorá foribó. Há, to no goródde óile, no goródde óile, híbare mari dóri gorá faribá néki? No faribá. Yían Allar ham, Allar hókum, Allar muhábbotor mazé goródde óile faida faiba, duniyat faida faiba, ahérator mazé faida faiba. Zodi no goródde óile Allaye abar louthaiyoré ki hoiyé? Manúic híin fasek, híinoré aññí hedayet no di, mane, híinoré uggúa azab di, azabor intizar goittó hoó, hoiyé dé no? Híkka zaibo goi, há, híinor faisala hone goríbo? Allaye goríbo de. Yá há ziín héçe Allaré razi goríbolla, Allar dinoré bolon goríbolla, Islamoré bolon goríbolla, mosjid modrasaré zinda goríbolla, Ruáingga koumoré Arkanor zominor mazé loi zaiyaré Islami torika mozin rakíbolla, solaibólla, Islamoré hámuar goríbolla ze báiyaingíne mehénnot gorér, e báiyain hínor eklas, hítarar eklas zodi mozbut óiye dé óile, taráre honíkkaye lari nofaribó. Honíkkaye lari nofaribó. Moot hoçé báiyain ókkol? Allar héçe, Buddhistor héçe noó moot, militarir héçe noó moot, gulir mazé noó moot, roketor mazé noó moot. Roketor mazé tuáñr moot nái, gulir mazé tuáñr moot nái. Añáre guli maribó, añí héçe zaile mori zaiyum boi, fara yíanor mazé tákile añáre mari félaibó, añí fara yíanttú dái goi. En hoódde óile hín ki? Hín galil al iman, mani iman komzur. Iman komzur de tolla, híndilla báfiyaré farattú zargói de. Zodi moot Allar héçe, híyan zodi konfarm óiye dé óile, añáre moot Allaye goríbo de. Añár mootor malik óiye dé Allah. Añáre moot goríbo de hone? Allaye goríbo de. Híyan zodi konfarm dilor mazé asé dé óile, Buddhistoré no dhoraibó. No buzíla báiyain ókkol? Buddhistoré no dhoraibó. Militariré no dhoraibó. Guli, sóra guli zodi urur, urur, urur mailleyó, guli aiyér dé, gulir gula ókkol aiyér dé dekór. Tuáñr uzu uzu aiyér dé dekór, kuare, 50, 100, 100, 200, 300 guli tuáñr mun uzu uzu aiyér dé tuñí dekór. Théngot noglóti matár sul foijjonto ekkuare reza reza ói zaibe. Aiyér dé gulir gula hédun dekór no, zodi mujahid báiyaindor eklas zodi boro óiye dé óile, Allaré razi goríbolla zodi ham yíanor mazé laimme dé óile, Allaye sailé manúic íbaré, mane, Allaye sailé manúic íbaré cóhid goráibo. Allaye sailé manúic íbar eklas loiyaré, manúic íbaré gulittú basaibó. Guliré, gulir gularé fák gorí ar mazottú íbaré golaibó. Golaiyaré híbaré loiyaré cót cót zin kafer ókkol asé, házar házar híinoré jahannamot wasil goráibo Allaye. Allar malaika lama diyaré, yían Allar wada. E eklas yían mozbut táfuru añárar koumottí zin gorónor bútore asé híinottí. Yían zodi gorónor bútore asé, ítarattu zodi yían eklas mozbut óiye dé óile, moot Allar átor mazé, honíkkar átor mazé noó. Allaye moot gorí fare dé, honíkka moot gorí no fare. Yían zodi eklas zodi zurai faijjé dé óile bekkúne, incállah Allah, Allah añárar loi razi óibo. Allah zedin razi óibo, hédin Arkan añára faiyá. Beci cúkuriya añárar koumor hókkor báiyain ókkol, onora koumor mafator mazé awaz dódde, yíanor mazé beci beci cúkuriya gorír. Allah tabaraka wa taala onoráre háyat doroz lamba gorí douk, aram biaramottu mahfuz rakók, hámanir mazé borkot douk. Hámica dua gorí robo iín onorálla. Zendilla awaz dór, héndilla awaz iín zetíddin foijjonto raáin no fai, etíddin foijjonto onorá diyat táko. Eklasor niyote, bútore hósara rakí, ottú zodi awaz dódde óile híin buzá za. Toi híyar fore aijja ekkán hósusi Ruáingar báiyaindóre buzíbolla buli óro ekkán Bormar hókumotor babote hotá hoiyúm. Yián fúniyóro beggúnottú dilor mazé gola foribó. Añí honó hotá zani de manúic no bái, báiyain, añí uggúa pablik hísabe demakor mazé Allaye ziyán diyé híyan mocuwara didde onoráre. Toi zomin thun hoóde zibá niki asíya, híba Min Aung Hlaing olla matiriya. Toi héndilla uggúa maincór zubanottún aijjó foijjonto kini eler. Ítara bóle añáráre bálai gorédde, Ruáinga de asé militari lor, Ruáingar de asé kina ehón fuaindóre militari lor hátiyar der, en hoiyóre uggúa awaz der diya. Iín Ruáingare zulum goríbar uggúa rasta banai der fán lager. Onorá Ruáinga koum beggúne báfiba. Kiyá koum ibá jenosaid háiti háiti ibá goru moicór dóilla giyé goi. Ibáttu honó ekkán ehsas nái. Hétolla fura Ruáingare yián báfibálla hotá hoóidde. Zomi Thunge aijjó foijjonto Muslim Muslim gorédde. Hítattu yián nái de, Muslim hoóde yián ki cis? Hé elom man tattú nái. Muslim kiyólla hoódde íte? Aung San ore hótom gorí feli, mari feliyóre, e Ruáingare de asé, gulam banaibólla tará uggúa kanun banaiyé. Kanun híbar mazé Ruáingare gulam banai félaiyé. Kiyólla? Aung San e hoóidde tuli añáile bottarar mazé tottú honó tara no lager, feni no lager. Tuli añáile bái bái. Tui president boni faribi, aññí boni fariyum. Ó Abdur Razak loiyóre zura háttu hítara zindigi azadi ainníl hítara ariya. Tóile aró ki? Tuli añáile biya cádi fuda goríyum. Biya cádi fuda óibo. Héng hoi 10-20 bosór foijjonto biya cádi fuda óiye. Yián baki accíl. Ruáingga koumottú militari accíl. Tóile báiyain, iín ónor fore ítara de asé Aung San ore kotol gorí, baade Ruáingga koumore hók no dibálla tará kanun aziya 75 bosór lóti, kanun bañdíyore zulum gorí gorí aiyér diya. Genocide gorí gorí aiyér di. Ekkanattú ekkana, ekkanattú ekkana, ekkanattú ekkana. Newainge bóle ek cóçak bic hái faittó. Kiyá honíkka ducmoni gorí no fare fán. Ekkini, ekkini, ekkini háite háite ek cóçak hái faittó. Te yián Newainge hoçé giyói, óde meçir tole gólai foribó. Ó Min Aung Hlaing, ó Zaw Min Tun, tuáñrattú óde militari za foribó. Allah uggúa asé, tuáñra yó zano zano né? Tuáñra yó óde baf Adamor fuain no né? Añára yó baf Adamor fuain no né? Forók óiye dé din loiyóre. Tuáñra beggún buzó, Allah uggúa asé de yián zano, mogor no mano de. Hétolla tuáñrar zaga jahannam. Hétolla Min Aung Hlaing ore hoóir, Zaw Min Tun ore hoóir de. Tuáñra uggúa president, tuáñrar zubanottú aijjó foijjonto forikká awaz neelor. Tuáñra añára Ruáingga koumore hátiyar diyóre militari banar buli hoi duniyare fúnor. Kiyólla fúnor de? Ó genocide goijjé de yián, genocide goijjé de yiánor ziyán niki elan goijjé, yiánor norom goríbolla goródde. Tóile Ruáingga koumore hók sára, dec sára, gulam banai baade hátiyar don mani, tará loiyóre Mog loiyóre ducmon banaibólla torika banai diyó de, tuáñra honó bálai goródde dahá no zar. Tui zodi bálai goittí buli, sobse foila Ruáinggar hókkan Ruáinggar de félai di, Ruáinggar hók ziyán le félaiyó siyán de félai di. Aijjó foijjonto tuáñrar bútore nafaikka hotá, forikka hotá. Mogore Rekain Pirini hoór, yiánore Arkanore Rekain Pirini hoór, Pirini banai diyó. Toi híin genocide goijjé de tuáñra noó niki? Arkanore Rekain Pirini banai, Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu Mog loi zai, bec gorí, Ruáingga koumore baáre nelai di, 20-40 lak, uitarare Tairensa banaiyó. Aijjó foijjonto hoódde Rekain Tairensa. Musolmanore hoódde Muslim. Muslim mani ki? Islamor dormo mano yari. Tuáñra Buddhist mani ki? Hé? Fattór fuzo yari. Allar naforman ókkol ri. Te híyan no buzódde né tui? Aijjó foijjonto duniyaire de asé sobban dódde. In duniyai no buzér. Tóile añárar hók, añárar right. Añára age militari accílam, ehóno militari. Añárar zobin añára soliyum. Tui Ruáinggar hók ziyán le félaiyós siyán elan sára de féla. Ó Ruáingga, tuáñra Tairensa. Ruáingga hoóde ibá Tairensa. Hétolla tuáñrattú Ruáinggar awaz no neledde. Muslim hoiyóre ki gorí faribí tui? Fara fara de asé, 50 gór, 30 gór, inore de asé kiná hó Muslim kessú likkós. Ar unore Bangali likkós, ar unore decsára likkós. Hín honó Ruáingga damic ókkole, elomdar ókkole zanai dil né koumore? Dalalor fuain ziín niki lidaror nam dóra, bar mulukor mazé Ruáingga, Ruáingga buli hoi hoi, thái bañdí bañdí koumoré bisibólla, e nafakor fuain. Tuáñra kiyamot bór duniyait tó endilla beizzuti óibo, háliya moronor fore jahannamot za foribó. E Ruáingga besoiya, kaferor fuain. Tuáñra musolman hoilé guná óibo? No musolman, no kafer. Etolla dalal ókkol ziín asó, onoráre maincé gail kiyólla der? Tuáñrar uore kotol wajib óiye, fura koumoré gola haçi félaiye de etolla. Nationality sára gulam, nationality sára, koumiyot sára gulam banai félaiye de etolla. Amerika loi zaibolla rasta gorí diyó, UN loiyóre. Híba dalali goródde, tuáñra dalali hoór. Toi ín kiyólla goródde? Tuáñra amattú lidar boni faribá? Ar hodún maiyafuain magi ókkol hodún asé? Duniyair mazé zaiyóre, Ruáingar nam diyóre, magiya gorí óiye de asé ki na, hoó tarár uzu goríbolla. Uddír magi ókkol. Tuáñra Ruáingar lidar boni faribá? Te hétolla hoóidde, Min Aung Hlaingoré hoóidde. Tuáñra Ruáinga koumoré zodi, Ruáingar hók zodi defel ódde óile, tuáñrar loi añárar loi honó kisimor kina fitina nai. Tuáñrar dormo tuáñra manogói, añárar dormo añára maniyum. Arkanor zominoré añára sóoliyum, tuáñra Rengunottú táiyoré añárar hókumot goijjó. Añára tuáñrar razai maniyum. Tuáñrar hókumot gorí, hókumotor ain mozin mazé soliyum. Añára tuáñrar hókumotor ain no salo, zulum goijjó de, dhahaiti goijjó de bana. E hotálla fura Ruáingare awaz diyóre Min Aung Hlaingoré de zomin thumoré hoóidde, ó Ruáinga táiran sa, tuáñra ziín baár mulukor mazé neeli giyói, tuáñra hókkan aññí loi félailam, aññí fura duniyaire zanaiyóre tuáñrar hókkan tuáñrare de félailam, tuáñra Ruáinga táiran sa, tuáñra, tuáñrar decor mazé tuáñra golo bái, 6 macor bútore, 9 macor bútore. Héen zodi hoiyóre ze awaz lodde óile, rifuzittú, rifuzi goni goni tuttú loi zana foribó. Bañali honnúa híin añára zani, Ruáingaye zane. Ruáingattú beggúnottú zaga zomin asé. Zar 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 bíçar mazé tete zaiyóre gór bañdibó de. Cánti ói zaibó buli. Tui yá Mogore de asé, Bangladecóttu, Nepalottú, Indiattú golaiyóre, bec goríyóre, taré táiran sa buli hoór, Rekhain táiran sa hoór. Hé? Rekhain táiran sa. Rekhain fiñi banai diyós. Añáráre gulam banai diyós. Aijjó foijjonto tuáñrar zubanottú ze gulami hotá, añáráre gulam banaibó de, banaiyó de híanor hotá aijjó foijjonto neeler. Tuáñra keéngori koumolla, añárar Ruáinga koumolla barai goríba? Hétolla ziín tuáñra dhaidhóñr asó, onorá húciyar gorí awaz do koumolla, koumor uore. Duniyaiye fúnedde, iín zaner beggún. Zodi añára mokadde Ruáinga diniwa zodi borabor ódde óile héçe fitina no óibo de. Yá zodi Mogore zodi tui táiran sa bani loi ódde óile, añáráre zodi Bañali banai gulam banai ódde óile, honódin fitina hían no furaibó. Hétolla zodi tui zodi añárar hók, añárar rait zodi no dodde óile, tottú Arkanor zominottú neeli zai foribó. Híano mani lois. Ruáinga koum eddóm mori zaibói de. Anóile hók rait aá foribó. Añára Mogore fatta no di. Mogore añára ducmon no banai. Hín ziín Mog accíl decór bútore hín añárar bái bái hoi. Ziín baár mulukottú goillé, hín dahái sur bodmaci añára táki no dim decór mazé. Añára saf gorí félaiyum. Tuáñra sur dahái Bormai baár mulukottú golaiyóre, tará táiran sa banor. Hé? Ruáingar Muslim, Muslim, Muslim kanun íba hone diyó? Íbar nam asé né? Muslimor nam ki? Híyan buzgói age, duniyaittú age, leila goríyóre Muslim hoó de híyan ki ciz? Híyan age buzíyóre baade toi hotá hois koumor muntu. Ói zomin thung, toré hoóidde. Golot ham no goris. Toré, tuáñrare añára beizzuti no gorí. Kiyá tuáñrattú iman nái, tuáñra goru mucór dóil, tuáñrare beizzuti no gorí añára, kiyá tuáñra no buzó de. Hétolla tuáñrare buzáidde. Toi buzíyoré amol goríyoré torika in. Becá beci sintar hotá, becá beci báfibar hotá. Háire afsus. Duniyair mazé añára, Allah, eggúa añárar lidar ken no faidde. Allah añárar eggúa lidar ken banai no didde. Yián beci afsus gorí rati dine báfa sintar mazé becá beci así. Zetodin foijjonto Allah ye añáre duniyaittú no loi zagói. Allahu Akbar, uggúa Nurul Amin báiya duniyaittú giyé goi, Allah jonnotor Ferdous or mazé zaga douk. Becá beci kimoti hotá battara hoiyóre duniyaittú giyé goi. Becá beci óito fare Allaré razi gorí duniyaittú giyé goi. Saudi Arobor mazé accíl, añára accílam de ere. Alhamdulillah báiyain, aziya Doktor Taharor hotá yó kissú fúnilam. Añára hotá hoilé de becá beci házar házar foijjonto zaibou goi. Aziya akól demak hodin, akóle sale hodiyan becá beci dhoóñr hotá. Duniyair mazé báiyain, aziya Rohingyar lidar hoódde ítara, zaré te lidar hoódde. Duniyair mazé ki ki ham gorí féler báiyain, becá beci báfibar hotá, becá beci sintar hotá. Zobontuye kissú hotábattára, Rohingyalla kissú hotábattára hoiyé. Lekin yián ekkán Allar hókum óito fare. Allah ye de asé añáráre rahám korom goródde óile, Allaré añára razi gorí faijjí de óile, Allaré razi goríbolla sokól banai faijjí de óile, alhamdulillah, onora fura Rohingya dua goró. Allaye sailé muúmenor di goráibo, Allaye sailé musolmanor di goráibo, Allaye sailé kaferor di goráibo. Duniyair mazé yián no buijjó honódin. Aziya edúkkun lidar asé, iín beggún añárálla no mater. Iín añárar rasta bon gorí diyé. Lekin ítara honódin rukí no faribó. Honódin rukí no faribó. Allaye sailé rasta yián bon ói giyói, yián arekkán kúli dibó. Yián bon ói giyói, arekkán kúli dibó. Aziya añárar Arakan Rohingya Salvation Army honómikká sára nái. Eto larái gorí ar tarár manúic gáil no ónne, tarár manúic duk no fanne, tarár manúic cóhid no ónne, ór. Lekin ítara dabai ocúd hoçé gorér? Onora sinta báfona goró ni? Tóile aziya Bangladecót aái no faille, Bormar bútore yó zodi, Arkanor bútore yó zodi dabai ocúd gorí no faille, kiyá tará mura búttu neil no fare? Mura búttu neil mon tará dóri féle, mari féle. Te ótolla, lekin Allar bondalla Allah asé. Allaye kaferoré hána hába. Zeduggún mukolufat banaiyé beggúnoré hána hába Allah. Honókiyóre fáka no mare Allaye. Allaré manileyó hána hábar, no mane de ítareyó hána hábar. Allaye honókiyóre forók gorí uáicca rakóme no raké. Lekin zetará Allar húlus bonda asé, muúmen bonda asé, Allar beci korib bonda asé, Allaré no foóre de endilla bonda asé, ítararé Allaye honódin no foóra. Zeén añára Allaré no foóraiyum, Allah añáráre no foóraiyum. Toi báiyain, ar hodún hoto dóilla lidar buli hoi, komandar buli hoi, hoto dóilla hotá hoór, hoto dóilla kam gorér, dhái dhái mari féler, dhái dhái fúrai féler, dhái dhái doriyat dhufai der, hálot dhufai der. Lekin baade yó muúmikká zat asé. Kiyólla? Ó lidar hoódde, lidaror hotá manedde. Lidaror hotá manedde. Lidaror hotá musolmane zodi, tuiyó musolman, añíyo musolman óiyore zodi kaferor hotá hoódde óile, Yahudi Nosarar hotá hoódde óile, añáráttu manon honó zorurot no, íte lidar uggúa, íte zettór dhoóñr óibo goi. Manon honó zorurot no. Kiyólla? Hítara, zetará lidar hoór, Tará de asé foicá hamaibólla saádde. Aziya 40-45 bosór agottú lidar zetará accíl, onorá becók zano. Tará añára koumor ham goríyum, din dórmor ham goríyum, yián bilkúl dilor mazé, tarár dilor mazé no accíl. Zodi Allah Rahámanur Rohím, Allah Gofurur Rohím, Allah Hálek, Allah Malek, Allah Razek, Allah sorof goróiya, Allah dilor hóbor zane. Ze ze laine solibó, hé laine Allah salaibó. Taráttu e dilor mazé yián no accíl de honodin. Aziya añára Ruáingalla Arkanor bútore din Islamolla ham goríyum, aziya 80-100 bosór foijjonto añáráre jenosaid gorí gorí aiyér de, zomon tuiye 1942-or hotá yó hoói ainno, lekin hotá óilde óito fare aste aste, aste aste añárar hók incáallah óito fare Allaye liyaibó. Yián Allaró morzi, Allar hókum. Lekin Allah zaré noloibó, Allah zaré ham goríbolla noloibó, Allah zaré hédayet no raké, Allah zalla hédayet no raké, hítare hédayet Allah no goríbo. Hédayet bóle añáttu nizottú saá foribó, muhtáz boniyóre. Muhtáz boni saá foribó, sokór faní félai saá foribó, Allah tui añáre hédayet gor, fura koumoré hédayet gor, kafer mucríkoré hédayet gor, Allattú maga foribó. Toi añárar ziín lidar hoór, ítarattú din dórmor honó ekkán neseleng ebbar hoil, hoóde Kuranor zakat Kuran tók, añára hotábattára hoói, héen hoil diya asé. Kukilinga ki hoil, onorá beggún zano. Kuranor hotá yó mana no gorér, duniyar hotá yó fúna no gorér, héen hoil diya. Iín ó Ruáingar muúntu, Islamor muúntu lidar aitó saádde. Lekin Allah híinoré moór mari di félaiyé. Moór mari di félaiyé. Ar bái, ain gurúfor mazé házar házar gurúf asé, lak lak gurúf asé, e hotá sinta báfona goró. Duk danga gorí geilam añára, fura Rohingya duniyair agagura sai giyói de ére. Beggúne duk mehénnot gorér, lekin dinbór duk goríyoré háñzoinna añára górot aái zaigói, aramot zagar mazé aái zaigói. Aziya añárar bái ain hoçé aramot zagat zar, hoçé bát hár, hoçé hána hár, hoçé hosuwor finer, hosuwor hone dúi der, gusól gasól hoçé gorér. Iínor kissú añára báfa sinta gorí. Zetará báfa sinta gorónor baajudé tarár kissú zorulotolla, zorulot gaira, hána gaira fura goríbolla bóliyoré, kissú mal tal hóssa goríbolla, yiánolla añára báfa sinta gorí. Becá beci gurúfor mazé 500, 700 manúic así, ar gurúfor mazé 400, 500, 600, 1000 edilla becá beci gurúf asé. Lekin hotá hoói añára tuailé cótkara za asé, 10 zon tuai no fai. Hotá hoité bála hotá hoói. Onorá bezar no óiyo. Zetará gorédde ítara gorár óigiyoi, mac furai no fare, toratori talac gorédde becá beci manúic dehá zar. Allah zonnotor ferdóusor mazé beggúnoré zaga dibou, zetará dua gorór hítarareyó zaga dibou, Allaye beggúnoré zaga dibou. Hók sóiyi dua gorídde óile. Lekin zetará kafer mucrikor cáil loiyóre duñrer, kintu Allah saáiri, lekin añára to hédayetolla fottí din magir, kaferolla yó magir, musolmanolla yó magir. Lekin héçe mazé zar hédayot tattúno saá foribó. Zar hédayot tattúno saá foribó báiyain. Aziya ki gorér? Itará Mogor cáil loisar, eng loisar, bout dhoilla cáil lor itará. Cáil lor de kiyólla? Hók ziyán, hé dine siratul mustakim híyanor mazé no de itolla. Zeçé zaiba zo, cánti no faiba. Cánti faiba de hoçé? Allar hókum, nobir torika. Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hon torika, yián zaniyóre manon. Allar hókumore manon, nobir torikare dóron, cánti eçé. Cánti adde kamiyabi raikké de bóle Allah eçé bútore. Zodi añára cánti kamiyabi tuaidde óile, añárattú Allar hókum nobir torikar bútore aá foribó. Zodi héçe no aiyédde óile, honó lidar ó nái, kessú nái. Lekin kafer mucrik zetará asé, ítarar lidar tákile yó tarár lidar tará, kafer lidar kafere gorédde eriya. Duniyailla gorédde eriya, ítarar duniyai. Ítaralla óre kessú nái. Aziya ze bái ainde añárar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Onora sinta bábona goró añárar bái aindólla. Beca beci sinta bábona goró. Ar beca beci manúic añár egenaiyó asé, onorar egenaiyó asé. Zar farat mamela óiye, zar farar mazé e hádesa óiye, hóbor gaira lor, egena gustir, ya koumor, ya Islam bái aindór hóbor gaira lor de óile, gofuniya hotá beggún neelaiyóre, ar hodún bái ain asé de, fúnile fúnilam eri, añárar WhatsApp, Rohingyar WhatsAppor gurufór mazé Rohingya asé de, eçe honó baár mikká nái. Ei gurufór mazé zedún asé, ítara fúni farer. Lekin ar hodún bái ainde yíantu loiyóre itu fúmma tuli di. Itu fúmma tuli di fura duniyai, fura alemore dahái di. Yián ki Rohingyalla bálai, naki Rohingyalla burai? Beci bába sinta gora foribó. Tuáñra zodi musolman óiyo de óile, kissú hotá zahir gora foribó ar kissú hotá gufon sáte raká foribó. Kiyá? Añár uore, yián añár uore aibó de. Honó itarar uore no, honikiyór uore no, hítarar uore aile añár uore aiccí de. Hétolla añárar Abu Maijete beca beci gurufe gurufe goli goli duniyai ega gora onorare buzar de dekór. Aró bout bái ainde buzar. Lekin gufon hotá loiyóre itu fúmma de tuli dór de, itu fúmma de hare fúnibolla dór de. Itu fúmma de hone fúnibolla dór de. Te iín ki ducmoni goilla de, naki bálai goilla de? Háire, afsus, Rohingya. Ei dur bekuf duniyair mazé roi giyói tuáñra añára ARSA supporter buli hoiyóre. Hé? Uite hoiyé re tui bái de. Añí táki honnot, añár gón honnot dir, añí hána háre dir, añí faní háre dir. Ite hoiyé tore fúnaiyé diri. Hálale tor hotá buzáiye diri. Lekin híyan, eçé gurufot hoiyé, ar zone dóri ore beitu fot tuli de bele. Kiyólla? Te subscribe faibolla. Te za asé tiañ faibolla. Tiañ loi bái ain kessú gorí no faribá, hodún bái ain ene fún boi roiyé, entu oçé loi zar, hentu oçé loi zar, entu oçé loi zar, entu oçé loi zar, engori bái ain de házar házar maincé engori hoódde, tuáñra sufai rakó, sufai rakó, tuáñra sufai no rakó. Lekin kissú ham beci báfa sinta gorí gora foribó. Beci báfa sinta gora foribó, zodi añí tuáñlla no báfidde óile, hé, añálla honikiye no báfibo, Allah ye uddá no báfibo añálla. Añí zodi ar zonore rahám no goridde óile, Allah añáre rahám no goribo. Ducmon ókkole faile keéng keéng gorér. Hé? Idris loi zaiyóre ki hoilé ódin na? Hóde iín soya, ei, hóde iín, ei, military loi itará join no buli hoilé de, soya dohón niya kilip aní diyé diya. Onorar muúntu kissú beci zoruri hotá hoibálla buli aiccóm. Kiyólla buli hoilé, hás gorí social mediar mazé asó de bái beradar ókkol, zedún asó, zedún koumolla mator, news ókkol tulor báiyain. Añára mati dinor zoriya, añárar koumor luksan ór né, bála ór né, faida ór né, yián añára onoráttu saá foribó. Añára newsor mazé hóbor ókkol hoóir, hoóir de yián hoóikkáttu hoóikka zargói, hoóikkáttu hoóikka fitor, yián añára báfi sinti no sair. Toi híanolla buli añí hás gorí zedún báiyain social mediar mazé asó, ar zedún báiyain koumolla mehénnot gorór, onorá beggúnore aros gorí de Allar waste. Báiyain, Arkanor zominor mazé hálot soler din becar hom, añára onorá beggúne becar hom, egana guccí fúañijja aijja, faijja aijja asé hísafe becar hom beggúne fúnir. Beggúne zanir hálot hondilla soler de yián. Mogor híin aiyóre añára social mediar mazé hóboror mazé, niusor mazé tulon, ar hóboror mazé hoón, social mediar mazé, guruf bátor mazé hoón, yíanor mazé báiyain luksan. Kissú hotá hákikot zanileyó hoói nofaré. Kiyólla buli hoilé duniyar mazé báiyain ehón mamala teknoloji zamana ibá. Ehón ehón iín torjuma gorí fare, ehón ehón iín ek zagattú hoitto zagat ói zagói, sekenor bútore. Toi ehón Arkanor zominor mazé hálot soledde, maramari soler, añára onorá beggúne fúnir. Mok loi militerire maramari der, Hére militeri ókkole Ruáingga koumoré, uáñ buzí faijjé dé ki militeri Ruáingga koume de hók saádde, dec nosár. Mogoré hók di baade yó Moge ehón tuadde ki, Moge dec azad goittó saádde, alok gorí Arkanoré loi fitó saádde. Toi yiánolla buli, yiáno Allar torfóttu ói aiccé, yiánolla buli ehón tará becá becí ki óiye, maramari ókkol der. Toi yiánor mazé mojbur gorí ók, kúcir sáte ók, Ruáingga kissú nojuwan ókkolóre militerir mazé golaiyé. Kissúre bolazuri golaiyé, kissú góille. Zendilla ók, toi yiánor mazé Mog bagiye hoóñtoloti Ruáingga koumoré zulúm gorédde yián añára onorá social mediar duara fúnir ó dekír ó. Añárár murubbi ókkol, añárár maa baf, dada dadi, itará hoiyé dé fúinni Moge yáloti Bormár loi miliyóre, Bormáre hókumotor átot loi, militerir átot loi, añárár koumoré becá becí zulúm ókkol goijjé. Zedún haçahaçi goijjé, hás gorí 2012. Kiyá 2012 hotá hoóidde, 2012 mazé añára dekkí dé tolla hoói, dui ar agor gín honó añára no dekí, añáráttu honó tar nái. 2012 gín honó sogé dekkí dé no, mediar duara, social mediar duara dekkí dé, fúnni dé. Toi Moge fara fara aiyóre doñr súri loi aikkafor mazé añárár maa boináin ókkolóre keéngorí haitté. Hókumot tíai táikke Moge aiyóre añáráre haitté, maijjé, dóijje, Mogor duara añáráttu becá becí añárár jan ókkol hóti ói giyói. Héndilla manúic ókkol híjorot gorá foijjé. Dóijje hábale kissú Tailandor ziyólot, kissú ikká ikká manúic ókkol becá becí luksani ókkol óiye. Janor luksani óiye, malor luksani óiye. Yó hone goijjé, Moge goijjé. Yar baade 2016 mazé añárár kissú báiyain Arkanor zominor hók loibálla, hók faibálla mehénnot ókkol goijjé. Yar baade aiyóre ehónor thaimor mazé yiántu hoto mac loti ór. Noóile Moge tes lor, noóile Moge manúic uggúa dóri loi zargói, noóile manúic uggúare loi zaiyóre mari félar, Ruáingga ókkolor riya. Noóile loi zaiyóre gunári lor, noóile faijja mazé aiyóre átiyar dahái, tiañ lor, faijja aijjattu. Héndilla maiyafuainnoré fonjó, gurafuainnoré fonjó, to burá maincóre fonjó, to bad no de zulum gorédde. Bolke militeri zedún zulum no goré, hédún zulum ehón Mog bagi hoódde hítara Arkanor zominor mazé añára Ruáingga mozlum koumoré gorér. Toi Moge edún zulum gorédde iínor mazé militeriye Mogoré sáat dileyó, ehónor thaimor mazé militeriye Mogoré sáat dedde yián dahá no zar. Kiyá? Zar zar moksód te te tuadde. Militeriye sáadde ki dec yián militerir átot tákok, Moge sáadde ki yián alok gorí lofílok, Ruáingga koume sáadde ki hók loiyóre yiánor mazé cánti gorí tákok, tái faron. Yián Ruáingga koumor moksód. Toi yiánoré buzí fariyóre Ruáingga koumoré kissú no kissú militeriye modot gorér hoór fúnir. Toi híin social mediar mazé añára aiyóre híin hoónor mazé kiyá ICJ kuthor mazé mamala soledde Ruáinggar fokkóttu militeri goórmenolla. Militeri ókkole becá becí añáráre zulum ókkol goijjé de yián mamala ICJ kuthor mazé duñrer. Toi yiánor mazé ehón añára social mediar mazé aiyóre militariye Ruáingaré átiyar der, militariye Ruáingar fañtiré átiyar der, Mogoré marabar. Bái, eén añárar ziyán ekkán Ruáinga koumolla Musolman dol ókkol tíaiyóre guñça OIC 57 decé foijjonto tíaiyóre ziyán ekkán ICJ kuthór mazé mamala soler, iín foijjonto ki ói zaibói? Batil ói zaibói. Toi yiánor mazé héndilla hotá social mediar mazé aiyóre añára onorá hoónor mazé ki faida asé, ki luksani asé? Yián añára onoráttu buzá noforibó báiyain. Ar hodún báiyain, kiyé báilo hotá hoór, kiyé maalo hotá hoór, kiyé baflo hotá hoór, kiyé eganalo hotá hoór, kiyé faijjalo hotá hoór, iínoré rekód gorér. Rekód goríyoré guruf bátot, guruf bátot social mediar mazé sárodde báiyain. Híinor duara faida ónne náki luksani aiyér? Yián onorá báfi sinti soónne. Ar hodún media ola ókkol, báiyain, hóbor beggúne zane. Onorá ziín hás gorí media solódde báiyain ókkol asó, onorá honó etek góror modde noó. Héndilla nobuzíyo. Aññí hotá iín kiyólla hoóidde, hontú hoóidde, kiyólla hoóidde yián onorá murot zaiyóre báfi sailé buzí faribá. Ziín media solór, mediar mazé aiyóre ze hotágin hoó noforér, ze hotáginor zoriya koumolla luksani aiyér, híyan nohoilé keén óde báiyain? Koumor sóbut faibólla, laik faibólla, sóbut ar baríbolla, onorá hotábattára hoódde óile bái, tuáñr ezzonor faidar zoriya fura Ruáinga koum luksanit fori zargói de yián tuáñttú báfa noforibó. Tuñí uggúa Ruáinga noní? Ehón añára Ruáinga koum, yá nofsir zamana aigiyói Ruáinga koumolla. Nizolla nize báfedde, ar zonolla báfedde yián dahá nozar. Ar zonolla gorédde yián dahá nozar, nizolla gorédde beggúne. Héndilla dahá zadde. Añárar koumor ziín lidar jasus ókkol asé, itará koumolla goittó bóli koumor hálot endilla noóito. Itará yó nizolla gorédde. Nizolla gorédde étolla koumor faida noódde, nizor faida ódde. Yá yó báiyain, onorá mediar mazé hotábattára hoódde, mediar mazé YouTube channel ókkol solódde báiyain, nizolla kiyá báfor, koumolla báfo né. Ziín onorá militariye átiyar diyé, militarittú átiyar loiyé, militari loi millé, fólana tonzim millé, dosana tonzim millé hoóiyoré onorá hotábattára hoór. Báiyain, onorá hotá hoódde iínor zoriya luksani aiyér. Hóbor honó nozane de noó, beggúne zane, becar hom zane de mane bicí asé. Mogor nizam mari cum mari táikke. Kiyá? Hoónor mazé faida nai de tolla. Boiccó uggúa báiyoré hoó forór, hoó honó cida nai. Mogor social mediar mazé aiyóre hoódde iín ducmon ókkolé híinottú faida hásil gorér. Ducmon ókkolé híinottú translate gorí híinoré duniyar muúntu sabut dolil banaibóu. Toi Ruáinga koumolla luksan aibóu báiyain. Hétolla báiyain, onoráre Allar waste aros gorír. Onorá zedún mediar mazé hotábattára hoór, social mediar mazé, ar yar baade YouTube channel ókkol solór, onorá meérbani gorí ham yián nogoijjó. Ar yar baade ziíne egana guccí loi fúañijja aijja, éçe Arkanor mazé hotábattára hoór, fólana zagattú aiyér, dosana zagattú aiyér, eén hoódde báiyain, onorá uitaráre thíkana dóor fánor. Añárar ducmon ókkol ziín asé, hítararé onorá thíkana dóor fánor. Hítara aiyóre location loi yómma zaga yíanor mazé ai, añárar maincóre luksani gorér. Héndilla hóbor ókkol faa zar. Ar yar baade kissú báiyainor egana guccí fúañijja aijja asé, sin foriso asé, kissú sóbi wagera dile mottor, onorá iín aní social mediat dór. Social mediattú híin zaga ba zaga zargói. Héntu híinoré location lowa foredde, tuwa foredde, ítara tuwaiyóre location loiyóre zaga mutabek ítara yían mazé ham gorér goi. báiyain, enkalla gorór. Luksani, añára onora ziín social media ma hotá hoóir, hotáttu aró, faidattú aró luksani bec ór. Faidattú aró faida ek zobor óile, luksani 99 zobor ór. Báiyain, faida gorí no faille luksano no goijjó. Ar hodún báiyain, folana zagat eén óiye, dosana zagattú aiyér, folanattú aiyér, folana zagar mazé itará asé, báiyain, onorá endilla hotá no hoi no faro. Eé? Onorá hotá hoódde híbar zoriya beca beci luksan ókkol ór. Héntu báiyain ókkole hoói aiyér. Báiyain ókkole héntu hoói aiyér. Tó social media mazé ibá ki añárar bafor dina social media né, ibá ki añára kontrol gorí faijjum né? No faijjum. Mogor hér bútore kissú añárar ducmon ókkol asé, hotá hoódde hér bútore. Ruáingar ducmonir ziín RSO wala ókkol. Hítara tó hoibó. Hítarar fúañti onorá hodún ham goródde báiyain sobutar boni óre hotá hoóddiya. Uitarattún aró onorá hoódde hínomma luksani bicí aiyér. Hétolla báiyain, Arkanor zominor ma ham soledde, dua goró Allar hañsé át tuliyóre, Allaye añára Ruáinga mozolum koumoré hefazot goríbolla de, Allaye kamiyabi dibolla. Añára eddúr añárar hók, ar zeddúr fari héddúr modot gorón, ar zeddúr fari héddúr nizor egana guccí faijja aijjare hítarare loi taawun goittó hoón. Yián añára onorár hók bonedi. Dóilla bodóilla hotá ókkol aiyóre social mediar mazé hoónor mazé yián añárar hók no bone. Héntu ham gorédde hítara foijjonto nizam mari táikke, sum mari táikke, honókkan hotá no hoór. Yián añáráttu buzá foribó. Hítara hoódde óile hé thaimor mazé añára yíattún debol gorí hoói, honó ocubida nái. Hálot mozin soli fara foribó, hálot mozin ham gorí fara foribó báiyain. Hálot mozin soli faille, hálot mozin ham gorí faille, yiánor mazé faida asé dé. Acá gorír onorá báiyain gucá bazar no óiba buli, onorá báiyain buzí faijjó buli, hás gorí zedún social mediat mator ar YouTube ókkol solor, onorá báiyain húciyar ó, onorár zoriya becá beci luksani ókkol aiyér, luksani ókkol ór, toi héndilla hóbor ókkol faa zar, báiyain. Uggwá hokkán kilifa, uggwá moloi sábor kilifa óibo, hás gorí din amolor elomor beci zorurot. Toi hás gorí sóiyi hotá bo. Toi nizor koumor leéthari zorurot, koumor hókolla zorurot buli hoiyáre mani moloi sáb báiye kessú kilifa ókkol di aiccí hás gorí. Añár torfóttu añára ziín niki zedún Arkanor zominot añárar moloi sáb ókkol asó, Arkanor zominot ar Bangladecór zominor mazé aiccó dé moloi sáb ókkol. Tuáñra kilif inor mazé ze dóronor hotágun hoiyó, tuáñra moloi sáb ói baade, tuáñra moloi ókkole e dóronor ham ín goró né? Hás goríyaré añára Arkanor moloi ek lomboror mazé añárattún moloi sábor zoriya, obicáfor zoriya azi añára ki duk faidde beci icca. Añára Arkanor ziín niki ziín Bangal sal asé, hítara de kessú no siné, amam manúic. Ek lomboror mazé moloi sáb hoóde hítara beggún siníyo, zaniyo, hoóiyo fare. Siní, zani, hoói fari baade yó zudi héndilla koumor hamolla tuáñra nize no goillé, koumor hamolla tuáñra dawot no dilé, koumor hamolla tuáñra moloi hábot zudi lastat mazé no lamilé, Bangale lamiyaré honódin azzól óibo né? Tuáñra cúdu mukóttu hoóde. Ehón dekídde Bangladecór kemfor mazé ze honó zaga zaga kol gorí no fari. Maik hodún loi uzor. Hórat uottú hórat tulor tuáñra. Hórat dedde híin, iníciyaré dedde hórat. Gair kemot dedde hórat. Hér uottú tuáñra hórat tulor. Toi hórat tuáñra tulódde ki? Nizor dinor amolor elóm buli hoi, elómoré muúntu di bade tuáñra biçi fuain solor, tuáñrar fetrol falor. Toi ekkán ziníc, nizor zudi biçi fuain falibálla buli hoi, nizor fet falibálla buli hoi, koumor elómoré mani dinor hali kiyamotor maçor mazé mani añára musolmanor elómoré muúntu di tuáñra moloi sáb ókkole héen gorí solódde. Aziya héndilla gozzob zoriya añára ze honó zagar mazé cánti no faidde. Ar ekkán ziníc, ze honó zaga zaga eré Malaysia tó asé mujahidin. Hókkol zedukkún musolman dec asé, hé dukkúnor mazé mujahid asé. Kintu mujahid konnín? Koumi Salam buli hoiyaré zin niki moloi ókkol, háfes ókkol asé, íin óilde ki mujahidin. Yá añárar Arkanor moloi sáb ókkole tók de mujahidin goríbou. Eé? Tók de mujahidin goríbou, baade biçir dua fuain falibálla buli hoiyaré, baade kemfe kemfe, kemfe kemfe maikkúnun loi dine raite 24 gónta sanda tuló. Te añára dec faiyum né? Añára hók faiyum né? Añára koumor lidari boni faijjum né? Añára koumor lidari gorí faijjum né? Ziín añára Arkanor moloi asó ar Bangladecor zobinor mazé moloi sáb ókkol dáiyaré aigiyé goi. Aigiyé goi. Tuáñra hoi faro né? Mani Kuran hádisot asé hon no, tuáñra moloi ókkole ze zagar mazé añáráre gair koume zulum gorí, zena gorí, nizor hók, nizor rotton eri diyaré aziya telfalor bacá mazé zobinor mazé aiyaré añárattú gúm za forer. Eé? Aziya tuáñra zaga hínor mazé aiyaré, híntu kissú aró báihon zor zor gorí 5000 tiya dóri loiyaré tuáñra moloi sáb ókkol, háfes sáb ókkol. Abar híntu fitore abar kemfor mazé ki goró? Zaga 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 mosóit buli hoi, mosóit buli hoi hoiyaré, tarfor dine raite 24 gónta sanda tuló, mosóitoré deháiyaré muúntu tuáñra biçir fuain falibálla. Híin nogoríyo Ruáingga báiyain ókkol añárattú ehón eré kessú nolager. Ehón ekmatro zattú dec nái, tattú kessú nái, zattú dec nái, tattú duniyai nái. Zattú dilor mazé cánti nái, tattú Allar Rosúl uddá monot nái, forá zagói. Náki no? Añárattú kessú nolager, añárattú hók lager de, jihad gorá foredde, héen hoi Arkanor zobinor, Bangladecor zobinor moloi ókkole honódin jihador dawot dila né? Honódin uggúa jihador fotót tuáñra moloi sáb ókkole giyó né? Háfes sáb ókkole giyó né? Ar tuáñra jihadolla buli hoi honó uggúa moloi sábor torfóttu, añára Arkanor moloi háfesor torfóttu uggúa tonzim bani faijjó né? Aró hoilé hoóde Ziya Rohman bái, e hoóde mani endilla. Mari félaidde hítara, hítara bad do. Tuáñra moloi manúic, añára nizor goumolla, añára nizor decólla, nizor hókolla buli hoi, añára jihad goríbolla hoi. Aziya Arkanor zobinor mazé nizor Ruáingga bái asé de híin mori zargói. Tuáñrare mariyaré baade Bangladecor zobinor mazé zehón lasta dóra diyé, telfalor kemfor mazé aiyé tuáñra beggún forai félaiyó. Eé? Nizor hókolla buli hoiyaré de boyan diyaiyó de, kintu hókor ham yián tuáñra goró na. Tuáñra moloi ókkol, háfes ókkol zai zodi nogoillé, Bangla gorí hone afzol óibo né? Bangla hoóde híine tokkor gorí ki? Héddut nosine de bekiri zagói, forai zagói. Kamiyab ói nofaré. Moloi háfes hoóde hítara kamiyab ói fare, tara sine zane Allar Rosulor jihad hondilla de, Allar Rosulor torika hondilla de. Hétolla hoóidde afsus. Bangladecor kemfor mazé zetará niki moloi sáb ókkolore modorasalla buli hoi deháiyaré zodi maille fara fara hórat uore hórat tuler, hítarare dile to gun óibo, hás gorí añára Ruáinggattún. Ítarare hín dile to gun óibo. Héndilla maincóre tuáñra maille ere no guzijjó, tuáñra Arkanor zobinot jihad goríballá, nizor hókolla, nizor maa boinore zulum goródde, nizor maa boinore zulum goijjé de, hínore bodola loibálla last óiba, ma tuáñra lamo goi. Hás gorí Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra beggúne kempot ziín asó, híine hoibá de. Decór bútore asó de manúic ókkol, moloi háfes ókkol zodi maille loi zodi kempor golti golti duñrile, hoibár hók asé, tuáñra kempor golti golti ói no duijjó maille ere, Arkanor zobinor nizor hókolla, nizor zobinolla, jihadolla buli hoi tuáñra agot dawot diyére tuáñra lamo goi, tuáñra ham ibá no goijjó. Hás gorí Bangalottú no hoibálla hók asé moloire. Moloittú Bangalore hoibár hók asé no buzíle, Allar Rosulor torika no sinile, Allar Rosulore fora forile, nomás no foille, hínor dawot dibálla yián moloi sábottú hók asé. Hal kiyamotor mala mal nore bóle moloi sábottún zuab diya foribó. Toi yá yó Arkanor zobinor yiánor mazé añárattú furafuri, añára Arkanor zobinor uggúa moloi háfes asé né jihador mazé? Toi Bangal sal hodún zaiyaré, jihadot zaiyaré, ítara honódin kamiyab ói no faribó. Ítara honódin kamiyab ói no faribó. Hétolla hoóidde ek lombor mazé añára Arkanor zobinor moloittún afzol nái. Arkanor zobinor moloi sáb ókkole no buzé. 24 gónta nizor beti keéngorí falaiyum, nizor fuain keéngorí falaiyum, nize keéngorí feçore solaiyum. Hétolla hoóidde hás gorí ze honó zagat, ehón ze honó zinícor mazé moloi sáb ókkolla buli hoiyére, modrasalla buli hoiyére, honíkka honókkan ziníc no diba de ar. Héndilla zodi dereng hoilé hítara aró din sibi dóribo de, jihadolla dawot no dibo, jihador fóñta zaile tara no lamibo. Hás gorí bái, ene koi onorár bái, añí hoiyí de hotá gunor mazé onorá fottí Bangal ókkol, ziín niki añára Ruáingga Bangal ókkol así, añára Bangal ókkolottú amol gorá foribó. Mosóitolla buli hoiyére Bangladecor zobinor mazé, modrasalla buli hoi Bangladecor zobinor mazé zodi sármor Muhammod zindigi magereng hoilé, 5 tiya to no diba, dibar hók nái. Kiyólla hók nái de añí onoráre hoói, kintu nizor koumor elóm hoóde yián nizottú zoruri dorhari sóiyi. Kintu noóile añára Ruáingga moloi ókkol zodi aziya háfes ókkol, hókkol decót Taliban asé, kintu beggún Taliban ki moloi háfes ókkol. Aziya Ruáingga tók de Taliban tákibo, Ruáingga tók de giya goríbo, nizor fet, nizor beti de fuain falibálla kucíc gorí de añára Ruáinggar moloiye. Kintu muke beci hoibo, koumor lidar bana foribó, dinor amol elóm lagibo, baade tarfore nizor hók lagibo. Héen hoi tuáñra galottú zo hoi zano, tuáñra nize gorí ká no zano. Tuáñra nize goró, tuáñra moloi alom ókkole goillé na añára muúmikká zai faijjum. Allah yó mani ki, ze zagar mazé naki Allar Rosulor torika moton jihad gora fore de hín moloi alem zane de, Bangla no zane, Bangla hé torika no buzé. Aijja hé Bangla zaire Arkanor zobinor mazé jihad gori kamiyab ói faribo né? Tuáñra moloi háfes ókkol beçi suibi dóriba, eé, fuain suibi dóriba, mosóit madrasa buli hoi fara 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 fara, maikko dúnle uzur didi uzur didi micári nang gori duñriba goi, eé, Allah yíanore mumkin nizore kamiyab goraibo né? Bilkul no goraibo. Ek lombor ziyán añárálla foros óiye, ham yían tuáñra no goror, eé, ziyán añárálla foros óiye, ham yían tuáñra no goror, jihador mazé morile cóhid, tuáñra moloi ókkole hon ni, tuáñra moriba de hínore tuáñra nize doror. Tuáñra mootore nize doror, tuáñra ar hondilla jihad buli hoiyóre, tuáñra moloi ókkole añáre boyan diyé de. Jihad yíanor mazé morile cóhid, jihad yíanor mazé morile jonnot. Héen hoi tuáñra moloi alem ókkolottu nela foredde, tuáñra moloi alem ókkolottu za foredde. Hon moloi sáb, Arkanor zobinor hon háfes sáb, hon madrasat, hon giyar mazé aijja jihador talim dor, tuáñra Arkanor zobinor jihador talim dor. Cúdu talim asé, tuáñrar kiyór talim? Nizor fettún baraiyum, kempot zaiyóre maikot bole duñri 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 hórator uore hórat tuillum. Afsús lage añára Arkanor moloi ókkolor hásolot dekíle, beci hoite beci afsús lage. Ere bout moloi aiccé Malaysiar mazé magibálla, madrasalla buli hoi, honó maincé thiañ no de. Malaysiar mazé kiyólla moloi sáb ókkol añára nize hoite tuáñrattú hon ere magi to ere bidecót aá no forer, maga no forer, nizor decólla jihadolla zendilla tuáñra kucíc gori 4-5 lak thiañ hóssa gori ere magi to aiyór, héndilla no magi nizor koum, nizor decólla, nizor rotonolla zaiyóre mago goi na. Bangladecor zobinor mazé kiyór madrasa, Bangladecor zobinor mazé kiyá ekkán tákile no né, mani kessú forabo, age tuáñra dawot do. Yá ekkán kemor matá matá, matá matá beggún mosóit madrasa buli hoi hoi, tuáñra moloi ókkole nizor beçi bukolla gúnzor, nizor beçi falibálla, nizor fet falibálla buli hórator uore hórat tulor. Baade guruf, baade tarfor kilif ókkol diba. Eé, nizor din falibálla, nizor hók loibálla, koumor lidar bonibálla buli hoi de mukóttu hoó, tuáñra goró na. Tuáñra no goró. Bilkul zas no óibo de. Hórator uore hórat. Nizor roton nai, nizor dec nai. Hé zagar mazé jihador fóñtor mazé lama foredde moloi. Aijja háfes, hé moloi háfes beçi bukolla gúnzor, hé háfes moloi madrasare dahái dahái baade fara fara hórat magor. Añára kamiyab ói faijjum, bilkul ói no faijjum, hás gori báiyain ókkol. Afsús lage, gairot lage. Bangladecor mazé honó ekkán goró hoile moloi party ókkol agottú lasar mazé lami zagói. Aijja nizor Arkanor zobinor mazé nizor maa boinore engori zulum goredde. Aijja Arkanor zobinor mazé nizor hók, nizor zobin, nizor zaga sompotti loiyóre zodi zulum gori Bangladecor zobinot zurai diyé de. Aijja hín tuáñrattú monot nai, tuáñra moloi ókkole forai forai yó. Eé? Aijja hínolla buli tuáñrattú foran diya foredde. Tuáñrattú ek lombor jihadolla buli dawot dile tuáñrattú zam mara foredde. Aijja Bangladec. Aijja hé Bangla kamiyab ói faribo né? Eé? Sinta gora foribo, corom laga foribo. Añára Arkanor moloi sáb héen hoiyóre corom, corma foribo. Tuáñra moloi sáb ókkole beçi bukolla ere gúnze dekó, madrasa buli nizor dinor amol, elóm buli hoiyóre, muúntu dahái dahái hórat tuli tuli nizor feçot nizor beçi falor. Kempe kempe. Sinta gora foribo, añáttu no hon ibá no, kucíc agottú nizor roton tákile, nizor dino tákibo, nizor rotono tákibo, nizor hóko tákibo. Yar nizottú roton nai. Nizottú dinor din maa boinore zulum gorer. Añáttu zulum hín óile bodola loito hoiyé gari kome. Tók de bodola loiba. Beçi uwa beçi uwa bukolla loi moloi háfes ókkol gúnzor. Bangladecor Arkanor mazé jihad gori kamiyab ói faribo né? Bilkul no faribo. Hétolla hoidde Arkanor moloi sáb ókkole hoi zano de tuáñra gori no. Hétolla añárattú ek lombor gozob tuáñralla beci foredde aró Arkanot. Ruáingar uore ek lombor gozob tuáñrar torfóttu aiyé de añára awamor uore dua. Moloi sáb ókkole zani fúni beggún hoi fariba de no gorótto, hétolla Allaye hoódde koum ibáre aró añára ki gorí, tokolif di koum ibáre aró zulum di hoiyére, tuáñrar zoriya añárar uore aró gozob beci aizar goi de. Hás gorí buzí faijjó buli acá gorí, kessú hotá hoiyé báiyain ókkol. Beggúne báfi sinti só hás gorí. Iín asóle hoibar hotá. Ze zagar mazé mani ki Taliban asé, ze hókkol decót asé mujahidin, nai de nai. Ede Malaysiat hondin Agama Islam buli hoóde mani ki moloi party. Yián Musolman Agama Islam moloi party zibá asé, híbaye nizor beçi falibálla, nizor fet falibálla, nizor fuain falibálla jihadot zaile mora forede hín tará siní. Moitto no saibó, tará nize basito saibó de. Cóhid óde jihadot zaire mori zaire cóhid óibo de hín tará zane. Kintu tará hé cóhidor dorozar mazé tará no zar, haré di, ó de cóhid buli hoó, guzori guzori zadde honnúa bañllún. Tó bañllín 3 din táki bade tará tó Abdul Moiyer. Mane sinta gorí só, hás gorí báiyain ókkol.